ný bakað góðgæti. Netto. Komið sæl og verið velkomin með okkur í sjónvarp Víkurfrétta. Við ætlum að láta allt hljóma frekar vel í þessum þætti. Já, við erum stödd hér í Hljómahöllinni sem að opnaði 5. apríl, nýju ráðstefnu og tónlistarhúsi hér í Reykjanesbæ. Árni, þetta stór stund. Hvernig líður þér í dag? Mér líður alveg gríðarlega vel. Mér finnst það að tekist alveg gríðarlega vel til. Allt þetta konsept okkar, tónlistarskólinn náttúrulega alveg að blómstra, stapi komin í fallegan búning með allt sitt og svo þessi sýning hér og salirni nýju berg, þetta er alveg frábær samsetning. Þetta einhver áratugur síðan þið fóruð að hugsa þetta. Heldur þú hafi séð þetta svona fyrir þér, fyrir 10 ára síðan? Vistu, það svo merkilegt, við erum að skoða 10 ára sín. Þá dreymdi mennum að byggja í kringum stapan, tölum mætti byggja auka tónlistarsal og það berg, popminjasafn Íslands sem nú heitir rocksafn Íslands, það nú eini munurinn og svo tónlistaskólinn sem reyndar stækkaðir svona í meðförum þegar við fórum að undirbúa hann. Þannig að það ánægilegt að finna á 10 árum. Höfum við náð að byggja upp þessa hugmynd. Hvaðan kom þessi hugmynd að blanda tónlistarskólanum inn í þetta? Þú veist, hún manni finnst hún mjög eðlileg í dag, en hvernig kemur það? Það var náttúrulega bara svo eðlilegt, við vorum að horfa til þess að við eigum stapan, þetta merka hús okkar, og hvernig við getum byggt við hann, bæði til þess að skapa þá sterkt tónlistarhús, en ekkit síður ráðstefnuhús. Og þá fórum enn að horfa í tónlistarskólan, ef við tengdum nú tónlistarskólan við popsýninguna, fleiri sali og stapan, þá getum við búið úr þessu mikið meiri fjölnýtingu. Og það það sem við erum að sjá í dag. Ég alveg sannfærður að hér eftir að vera margar ráðstefnur og þá þetta hægt að nýta hluta af tónlistarskólanum undir slíkt. Þannig að þessi hugmynd kom nú reyndar mjög fljótt upp og auðvitað höfðum við strax á stefnu að það ætti að byggja vel utan tónlistarskólan, lengi búið að bíða eftir þessari byggingu og við höfum alltaf sagt að okkur finnst að þetta eigi að vera bara álíka á einn grunnskóli, tónlistarskóli í þessum bæ á að vera á við einn grunnskóla og þá að vera jafn sjálfsagt að byggja hann eins og grunnskóla. Það algjör bónus að bæta svo rocksafninu við og tengið allt hérna saman í, eins og þú segir, í gamla stapanum, það sem að hlutinir byrjuðu. Já, tvímælust og það svo gaman að sjá hvernig stapin að spila með þessu öllu saman og með því að opna meira inn, við erum að opna alltaf milli stapans og hérna beint yfir í bergið og þetta miðrými, vera núna með eldhúsið í miðjuhúsið, þetta er svona tæknilega mjög gott hús og þægilegt hús, en svo bara andinn svo góður, það verið svo frábærir iðnaðarmenn sem hafa verið hérna og þeir eru svo stóran hlut í því að við erum að halda áætlun með þetta verkefni, því að þeir hafa nánast verið eins og arkitektarnir, þeir hafa verið að skoða lausnir, þeir hafa komið með sínar tillögur aðferðir og hagkvæmari lausnir heldur en nokkuð tíman kannski arkitekt teiknar og fengið að vinna eftir því. Óli Þór hefur verið náttúrulega einstakur sem verkefni stjóri í þessu öllu og leift mönnum að þroskast og komið sínar hugmyndir, þannig að þeir eiga gríðarlega stóran þátt í þessu iðnaðarmenn. Við ákvæmum að byrja á tímalínu, byrja svolítið aftalagi tíma 1835 þegar að Jónas Hallgrímsson yrkir Hvað er svo glatt sem góður að vinna fundur sem svona fyrsta íslenska poppið, það lag sem allir lærðu, flaug landið og síðan tökum við þessum stökkum til 1930 þá verður svona alvöru útgáfa að veruleika á Íslandi, þá verður tekin upp fyrstu plötunar á Íslandi, það eru teknar upp hérna einar 70-80 plötur og síðan fylgjum við sögunni svona ár frá ári og alveg fram til ársins í ár og þar síðustu atburður eru hérna bara frá því núna í mars þegar tónleikarnir voru í Hörpu þar sem að Björk kom fram og Patti Smith og margir fleiri og svo þurfum við að halda áfram þegar sagan heldur áfram því að hún er ekkert búin. Hvernig að vinna þetta? Þetta var miklu meiri vinna heldur ég reknaði með að dyrði og þetta er búið að vera svona nett kleppsvinna, svona mikið nördapæling. Og svo þegar maður var búin að safna öllu saman, þá þurfti að fara að skera niður. Og það var langerfiðast.
og ég búin að skera alveg rosalega mikið í burtu þannig að það til alveg endalaust upplýsingu til viðbótar sem við þurfum einhvern veginn að koma fyrir. Við erum byrjað að setja eitthvað inn á skjáina en við erum alveg helling eftir sem við erum að setja inn. Kjartan, skólastjóri tónlistaskólans til margra ára. Það lítur að vera stór stund fyrir því að upplifa að skólan, þinn gamla skóla kom inn á góðan stað. Já, sko, tónlistaskóli var stofnaður hér 1957 í okkar sveitafélagi fyrir tæpu 60 árum og má segja að skólarnir bæði Keflavík og Njarðvík hafi frá þeim tíma og frá upphafi verið í bráðabirgðahúsnæði. Menn eru búin að vera að bíða eftir þessu. Í tæp 60 ára og nú dagurinn, nú erum við að fá loksins endalegt fallegt sérbyggt hús fyrir tónlistakennslu og náttúrulega popsýningu, rocksýninguna og rocksafnið og alla þessa yfirbyggingu yfir tónlist á Suðurnesjum. Og þrátt fyrir að aðstæðan hafi ekkert verið kannski svo besta í einhverju bæjarfélagi, þá höfum við verið að búa til mikið af frábæru tónlistarfólki. Já, það náttúrulega orðið löng saga og klisjukennd í raunin að tala það hvað margir tónlistamenn hafa komið hérðan en það er rétt. Afrakstur tónlistakennslu og tónlistalífs hérðan er alveg ótrúlegur og við bindum mikla vonu við framtíðina. Og hér erum komin með glæsilega rocksýningu. Já, það getur sagt að það hafi orðið til vísir af henni fyrir allmörgum ára síðan? Já, við settum upp sýningu á veitingastanum Glóðinni hérna 1997, opnum hana 10. oktober 1997. Og hún stóð þar í nokkur ár, við mikla vinsöldi, hétt Poppinasafn Íslands þá og það má segja að það hefur verið svona góð æfing fyrir þetta og það hefur verið æfingin, nú eru tónleikarnir í formi Rocksafns Íslands. Hvernig með hinstir hafa tekist til? Ég náttúrulega í skíunum, þetta stórkostlegt, fá að upplifa þetta, fá að taka þátt í þessu og þessar uppbyggingu og þetta er bara æðislega gaman. Heldur að þetta er eftir að draga að marga? Ég efast ekki það. Við erum með náttúrulega tónlist og hljóðfæraleikar á heimsvísu í dag, Björk og Monsters og Men og alla þessi Áskeir Trausta og allt þetta góða fólk. Ég efast ekki að ferðamenn til dæmis vilji vita meira og kynna sér söguna úr hvaða jarðvegi eru þessir okkar færustu og frægustu nútíma tónlistamenn sprottnir og hér geta þau fengið svör við öllum þeim spurningum vonandi. Þetta verkefni hérna hljómavöllin, þetta lenti náttúrulega inn í bankarhunni. Já, eins og svo margt annað og ég stundum lýst við þannig sko að hérna við horfum í gegnum, förum í göngin og við sjáum ljósið við endan á göngunum og í sömum göngum að þá náttúrulega var þetta bara hraðlist sem kom, hérna ljósið var bara hraðlist sem kom beint á mót okkur en hér er það bara tónlistargyðjan sem við mætum þegar við komum út úr þessum göngum og það var auðvitað margt í göngunum að gerast, hrun og erfileikar og auðvitað erum við að berjast þetta sveitafélag að byggja upp, við erum ekki fjársteitt sveitafélag þannig að við erum að berjast við að byggja upp þetta eins og önnur atvinnutækifæri. Ég segi þetta er líka stór hluti af atvinnu. Það er svo mikil atvinnutækifæri í sköpun tónlistar og skapandi greinum að við hljótum að geta lagt þetta til rétt eins og við erum að vinna Helguvík. Þetta er kostar sitt og hverju krónu velvari? Já, ég segi það er búið að velta hverju krónu hér fyrir sér og þetta eru 2,3 miljardar heildar verkefnið bæði með því að kaupa stapan og gera hann allan upp, allar viðbyggingarnar við stapan og svo þessi nýja bygging, tónlistaskólin. Þetta er í kringum 440.000 krónur á fermetra og það segja mér fróðir menn að þetta sé bara mjög hagkvæm bygging í samanburði við þá aðrar byggingar sambærilegar, hann og stundum svolítið erfitt að bera þetta saman þú með tónlistaskóla sem með tvöfalda veggi og svona hljóð lokanir og annað sko, þannig að þetta eru dýrar byggingar en virðist hafa komið mjög hagstætt út. En þú sér þetta hús líka að draga að þeir fullt af ferðamönnum íslenskum sem útlendingum? Já, það er nefnilega svolítið merkilega sem ég finn núna að menn voru mikið að ræða það að þetta væri svona kannski kórónan í ferðaþjónustunni fyrir útlendingana. Við erum stundum eins og við erum ofta að ræða, við eigum víkingaheima og dús og brúmilli heimsálfa og við eigum alltaf bláa lónið og ýmislegt, en þegar þú tekur og þú horfir á þetta svona eins og tré, en þú sér því ekki skó, svo kemur eitt tré til viðbótar og þetta er allt í norði skógur. Og mér finnst eiginlega sú tilfinning vera hér, en það er ekkit síður fyrir sko
innlenda ferðamenn, bara Íslendingana. Þegar þeir sjá hvað þetta skemmtilegt og hvað þetta mikil saga tónlistarinnar, íslensk saga tónlistarinn, að þá veit ég að þetta verður mjög mikið aðdráttarafl fyrir Íslendingana. Og það kannski eitthvað sem við vorum ekki alveg að hugsa þegar að þetta fór svona stað. Þá sáum við meira erlenda ferðamenn vera að koma hingað. Hvað tilfinning á fólk að fá þegar það kemur inn á sýninguna? Þá svona sjá söguna í tímalínu, þar að sjá svona hvernig poppið eða dægutónlistin á Íslandi hefur þróast og líka sjá samtíma við burði erlenda til hliða við það og svo vonandi að sjá eitthvað sem að kannski rifjast upp við að lesa og horfa og kannski eitthvað nýtt sem að hefur ekki haft hugmyndum. Ef það gerist eitthvað stórkostlegt núna á næstu árum sem að mun sagan heldur áfram, hvernig munið vinna það? Því verður bara bætt við, það náttúrulega nóg gólfpláss hérna. Þannig við getum bætt við munum og sögunni og getum sett upp lausbjöld eða einhverja ramma en við munum halda áfram við söguna. Svo ef allt þrýtur þá bara tökum við tónlistarskólan undir þetta líka. Það fullt af veggjum þar. Eitthvað sérstatt í rocksögunni sem að svona efst í þínum höfu? Sko, auðvitað eru hljómarnir stærsta nafnið hérna, finnst mér. Vegna þess að það þegar ég að byrja að fylgjast með bara sem krakki, þá eru hljómarnir aðalmálið. Og hljóma sagan og þetta nafn hljóma höllin, það náttúrulega tengist. En það nýjasta er náttúrulega líka með því frábærasta og það eru oft Monsters and Men sem að ná alveg undraverðum árangri á eiginlega engum tíma. Og það er kannski skemmtilegt að þú skulir nefna hljómana, þeir eru náttúrulega úr koma hérna úr þessum bæ og tengjast þessu safni og eru með þetta nafn. Já, og það er náttúrulega Rúnar Júlíusson sem að hleypur svolítið að staða sínum tíma, bæði 97 þegar hann byrjar og svo var hann að vinna með mér alveg bara fram að andlátinu. Við vorum bara deginum áður en að hann dó, þá vorum við undirbúið að það að fara að senda út bréf til allra poppara á landinu og ætlaði að fara að safna munum, svo deyr hann mjög skyndilega og þá hægðist eiginlega allt og svo kemur hrunið í framhaldinu og þá settum við allt svona á ís.